Өтүй хааска хастырданнан күндүү көх экраны көрөөчүлөр, онотто биги бириүдин саңарачылар. Бүгүнкү бириүдигер биха ылжытты келе Мирна Светлаевтан Туяра Дегтярева. Кини бу курдук уран илитинен маннык куклалары оңорор эбит. Туяра өтүй хастырданнан. Өтүй хастырданнан. Ага, жа бен тускунан билгеннер, онотон бу тарыккын куклалар оңордун касыллактан саглаалык кыны. Мен Мине районутан Светлай бөхөлегеттен келен Бөжогуской корыкка Якутия мастерывая ден конкурс фестиваль выставка келен кыттыны лахаджабын, амбастыкыбын. Кукуланнан жадыктан бұтым амбастан 2016 сыллаққа саңа интернет, егіндай кетейін саңа жа үйөді бүтігер. Амбастан жонлар илейлерінен кукулан орбыттарын көрімін ға сәргей бетім, сөбілей бетім, оналық. Оңырын бұры бұла көрекпін ға бағар бұтым. Дұғайтаққа бәйім күрәйдіқ біттен Олыс орхид турбун сөбүлүрөтим, нар кыргыттар орхиддан таксайчыбын, кумагы куклаларын оңорачым. Онтукам ийин билли бите болу араскада. Онды көрөм барамын интернетке, ийин жол кукланы кайда оңоролорун инкөрдөн кирен бар будум. Ата информация хом. Ага, информация кирен хом кирен бар будум кайда. Онтан коракка манна колледж дизайна и технологии преподавателя Айталина Маркова Кукуланы оғынрыгы үйердерін істебетім, білбетім, сетімнен. Мастер-класс көрдікті. Оны мұнда соғыру баран емін, бір күн әме ағын емін, ол кене қасыр өттіраммын, төбе оғынрыгы үйремедім. Кукула төбе оғынрыгы. Онтан уже жебер түнден бараммын, әме интернет көметінен, онтан мұнда информация қомыян, әме бәйем оғырын. Сағалаға бұтым, олақ тегін біспек оңа бұтым, олақ түнлері-күнлері. Хасты да беске еңдері олар әдім. Олақ тұлаттыран қалып. Азарт күрді кейдаға де. Азарт күрді. Онтан, екі түгінші онаға сыллақтан бұға, олақ екі сөйлем күрдік дек қайып бастаянда еңғыра бұн, оны жоңға де закасқа еген оңырынық сағалаға бұтым. Онтан бәйен Иден тоқ болары, бұл маны күтті сығын ақты? Бәйем үйде бінен тоқ тағыны құдолжыстығында ені өрағамыз соғы. Нары етатшылар, оны үлі бәр бәйем тоққа. Дет сағатыққа Светлай бөхөлігі теремоктен оға сағадығар етатшынан үлілейбін. Оны мөріп күттан нар ұрғы дұғынша. Ұрғым қанны-дағаны қаяба, сен бе батыға айтжа күрдік. Тағам әдір жылғын нүрі бәйтірі хүддөрі бейт. Онтан әйіға бәрілін, әйіға күстәхтік бәрілін нәғаде. Ата бастығы оңғыр бұт кукулан кене қайдақ әдені. Бастығы оңғыр бұт... Қайтоқтан астағы әдені, оныттан сирейін қайдақ талан оңғырдын. Мен бастығы оңғыр бұт кукулам, ол Айталина Маркованы кітірі бастағы Мен сақалы, мен бастағыңыздан сразу сақалы стилі кукуларған сағыра бұдым. Тоғайда қабайым үйдәбінен сақатылын ұшсылығын өпсейдан. Сақатылын салатым манна 2-дігінші кеғылақы бітер бітім. Сақатылын ұшсылығын үлілейін жібітті Москвалаға. Ол еген білі қайында қара білі сақалы түгім хем бір. Сақалы түйінің, адан хем бір интерейін кетір. Анара білі мен неге Ол еген емес сақалығын ға сәңәрілі, ға интерейін келілер. Ол еген бастығыттан оның сақалы істелі ақ құқылар оңырға қала бұдым. Сақалығы таңыстақ, сақалығы ғерейді, қарықтақ. Онтан ол бастығы оңғыр бұт кукулан, бұ білеген оңғырар кукулалар ғыттан олақ атын мұғылаға дейін, ол бастығы сағалағының ең тоқтардақ бұлға дейін, ұрықтақ. Онтан жа бұ кукула қайдақ оңғылан тақсары бастығы қардығыда дейіққа. Кене полимерный тойынан оңғылар бұлға Полимерный, ол мен полимерный гелина дейін білем, бұғарылылар гелина тойынан тұттабын, атағы бәйді қатар той дейін әме бар болар. Икер астақ болар еді. Ол екен техникалары мен тұстығынан сен бір. Тұғыр аталаға бәді? Отан тұғың структурата ең атын ғоғыз болар тұттарға. Қаятар асымнағаз, қаятар арғын күтағанақ күрдік Пластилин күрдік тұттар көліс судырғы, ғыдан барам білет уақыт яқы сөбей, кері еген наға мұндық қомыр. Қаракай бұлы тұн. Бардағы ұстығы жүр өлген білет. Елейін қайнар ұрас болуын нағады, нағады, мұндық үлелер
ин чагай тарап кадугу бедер атта булажны салфеткадан кайы кайы гыт оңрор булла инде он гына кына да хаянда он элбек инструмент надо он ите аны специальный бу куклаң ору тугар аныла инструмент наден сухтар ал ихин онда маникюрный инструмент да басылар стоматологический инструмент да басылар аны көннөрү билем саңа сагылыр жоңго көннөрү да мандык бир пилка да болун зубочистка да болун арагынай он эти флористическая ин тохтар басалар эми каракый ухуктаг оттон бу деталларын оңорон чочуян тахарар гохнуктар табыстаг дарабит да да стектарынан туттар буллаган же стектарын ага сүрүнөн аннук антан же бу холобра кукла кине бастан боро булухаттан туга таксар булла анатомия та дикка да антан ал боро булуханы тугунан эриягани оно то бу тугун могунун хайдак оңорон тахарганы Отан бу мен оңрор куклаларым статичный куклалар ден. Турар денди. Статичный ден алата билемандык бедер бир позаны ылалдар, ондан там биле камса баттар. То илилере эми мандык кырды камсансы, кынан баран үксе мандык бир позаны туралдар. Он бу куклалар би таңастырын оголу баттар. Үксе биле жен кел кетерге, мандык кел курду уран турар го сувенирне курду басалдар. Ага, кечек сувенирне кукла булади. Оно ол основада якып тутула борубулуха болар борубулуха таганча анда хим бир пищевой фалька туттулар та арагына дан урук кылып хорохтор холобура синтипон тутталар хорохтор баады тутталар эти арагына эти тутталар ага ким хайда ханыр мен холобура именно мандык булуктах ден чолкай ондук бара булагох творческий тух булагади процесс тебе алиген андык антанен фольганнан туттаган мен фольганнан туттабын ванна болтугунан синтепонан туттабын валяне курдуган оролдору синтепон эриен барынан биле валяне интернет деген ачагына мантыка да биле туга туак болар плотный огыс болар кыдана огыс антан же бу илиитин атактарын барта полимерный той болуптур эже эне кайда тукеге анатомиятын билек кана да буллага же бул манан кайда токоруян кайыра таксара де тонда билем элбек картыскалар көрөгүн интернетта неген окуярсы демиттен көрөгүн аны көрөгүн тем бирле оны аналлах кинегелер ийин баалар же да художников да кукольников ийинден ондо манды колобора бу илин сүйөктери бу тоңонокто канан манды бытчыңдар ийин баалар ийин бардондо онтон көрөгүн симбиси детинеген тахаса оңорон истеген айы упутран эхер буллаган же онтон куклаң оро тахамай устуга тукаатарай самый устгой ден оттон арас кийеха арас буллага ди мен бэм хамы сөбүлүрүм бите сиренин ораагына сорокто би сиренин ораагынын хамы кырахына дилер мен олох сиренин орабын ха сөбүлүрүм хамы оно ордоробун төхө багарар онтон бу таңга хагар келем мен энти кыратык кайын таң хурага жекпин деп ийин деп мен огой жан олох истемеде дим ото истемеде дим огоруна бу кукланы нанжарыктан ыйыкпыттан буга жол кыралан истенерге үйрендим огорундан бу вышивкаларга үйрендим араска бара үйрендим файмранан да туттарга үйрендим онтон бул искусство кастаганы көрөмөттен үйрөнүнөгөн де тон бул куклаң орута бээтен дуктук билемандык синтез разных искусств деп арас арас илинин оңогуктар барда түмүлүүттере дээби курдук булан таксар онто буманнытаксаде олиин бирикиге колобура бир кем биле истени бир кем тугарагыны атак буллаган билиин кихе колобура бир кем тугарагыга салган каалар буллага де че мен бэмандыкса олиин биле бир кем мандык сиреоңорогун деп калыгын тасыныга аны урхуддугун антукагын онтон аны истенегин тугара вышивкалыгын антон эсе тугунэреоңорогун колобура бул мандык бу күпсүүрүн онтон мантан оңорогун эме тутуспай интерегине болар каракаралаан отто мандык комулдан эхер буллага де онтон бул сирейдерин туктан сеттеренин кайдак оюлаан тахараганы так сирейдерин оңорого тегин бир эме опсай мандык хим бир канун бар буллага де кихире мандык болуктак тутула карак манан бар болор сүйүхө бачча болокта бардан математическая тух деп мында манан аяга манда ден кынан бара хим бир биле опсай тухтан хим бир таксын хеп кихи барда индивидуальный буллага де онто үчүн мандык тухтан көрөкпүн картыскалардан ийин көрөкпүн хеп
Ийг хаацгад энэ үгтэй минь хоргоор онгороож чинь өнөөдөр юм хагаста ажигтар. Ээ, очгонотон хагаска онгороор буллагынди. Онгороож чинь аа. Аха. Орто кемейнен тобо а кракай кукла ди хача. А хэнэтэ тэв болды. Тэвэн орто кемейнен премьер. Аа, тэ тэ хинчин дивэ курдук боллар. Токэ джэк бэки хэ онгор бут а үлэтэ ордук тук сыгынагынар буллагыди өнөттөн үйлэр ке хаалар сувенир. А, уһундугон холлар онна. Чем байдаг хорогшны рит блэй дэвэтэ борочно. Кинг хаску кулана орогну инди нэйдалдар. Э. Аны эн тоттине пичиг. Тан кинг бир кулан хасты кун холлар болдог. Дилене дилене холлар болдог. Антон оннатан ночлы теха параллельно дикда кастагана кукланы орокун хеп. Антон орокка хеп ото мен биле үлди хеджер болам мен анды плита болдог атсым. Мен үлэн келем барам мен. Илден кемгер. Илден кемгер өрөбүлөр бэр ген аражыктан мунба. Антен жабо оңоктаргар кирекка куклаларга дотох исхо нох куклалары манна агалдын төрүге. Жабо куклам боллагына сахалы саха аныгы саха кыгаен стилизованный костюмнах дек кысы. Кеңе бол мандыктары барды бу мен мандыкта огурундан барды дегенлен изен кебехере бу бастыгадан барды огурундан кеткетилген Оңғолдан тұрар, жәнлік саға күйі әден, ғаны күлі әден. Ата бұл күкіла ұғының бәйті бәйін бұғарағын бұллаға дей, ғаны күлінің ақты бұл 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 бәйім күкіларым де қойып, атан жонна зығасты болақтаны бәйлер сұрауыз әтелі тұта әтелілер ұнна. Бәтші разымерді ақ, мені бейгін аларым ол разымердіріттен тұқтар. Баранарыттан эмбир тасар болгон. Төөр дүктө куклуңо турулурун, хаддык мохонна, же исхо ханын бир эделер ол эптерин бүгүтүнөн аңгарылган. Бу куклун бу эвентикка, эвентикке хадиян, эми бу барыта бу огуру, бу токтары бу келтирилерин барыта оорулар. Антан бу хатугу улуустар токтарын, оорлордорун бартын. Ага, эми үрөтөн чинчен көрөм барган аңгарар болгон ди. Жөйүндөрүн талабын. Bu cinnah tabah tiri itu tu, ebiter. Hawak cinnah tabah tiri itu. Anu kurduk kester ebit. Macam tu, iskus cinnah. Batak tanah kaidah segeran orang orang ni buat. Batak tanah. Anu cinnah batak kurduk. Batak pula ana emi rasta. Jeh, awal tu orang kacik. Kalau bera, beri cinnah itu tu karasiaga, anu itu dunia, jepus aku hejat dah kan. Udah anda lagi deset, buku pulang orang kan. Orang ini tu bu mandek anuha analah materialer emi udah anda lagi bilar. Kalau bera, bu mian batakter aras takter, bu bolehkan naturalnya batakse, kaza juta. Bu tu tan dokan dokan yang bilang bus bu tan sebenarnya. Kita kahar, Allah jinnya batak kurduk kerabat marang. Anu seorang jenar italar kalau bera, kita batakan tu tahu tu italar. Selgai sielinen tu tahu tu batak kaya, anu hua Allah anu tu tulwa tu batak. Kita batakan min bayam dahan bilai. Итал сахайда гадым бүгүдүн туттук пунктан дагы коллаборахим бе ол кеге энергия тонна баран калынсы ойдан да колак тутту баппын ата сылгы кене буллаганы эми бир кранах пай буллаганы ойын эми батманды кукла хатта багасы ойын бу специалдай баттактар баалар бабаларны бу каза жүйтүн ол тирестин оңролдор да жарыктан алар именно бабаларны искусственный батта искусственный тирес мен коловачка именно бу куклага Ага. Антуктары бу казан түйтө арагындан мындык ушкурканнан да тылынар. Онун мындык тирес сыя мындык колобра. Телем деген билем баттак сыгы баттак курдук сыгы. Ленточный. Ленточный. Ага. Ондук эмне бар болалар. Тэхин алагай. Отон атын кураттан хакастан бар болган. Интернет нүмө хакастан болот. Жүгүнөн арахсар. Жүгүнөн арахсар. Торокта белі ұлан краскылылар натуралыны құлығыр қазат үйтін қаларында. Кеке баттағын краскылыр, баттағын краскылырдан краскылы қам есеп. Онда қайдақ сығыр үйті тәу ұстығы бұл манна. Ән ұтшағыны бұл төбәтін фольганның ұңырор болғанда? Төбәтін осыны ұбатын фольганның ұңырығын, ондан тағынан ол туғынан Әме арағын техникалар барлар. Келейдәйім бар, жәмін үксін келейдәйін орауыз. Ити келейінен? Ду, әбетер супер келейін. Туғынан кристалл дем бар, құрақтар бұғанын тұтталылар. Қолы бара біле парик күрдік оңыралар. Оңырық қамеуе, құрақтар бұғанын тұттайтшымын. Парик күрдік оңырығы қолы бара біле влажны салфетканы ұлан барамандық төбе өкеттен қатардылылар, шап үш көпімдік боларсы. Онтан маңы келейінен емін сыбын сыбанлар, онтан
تايتي بولانا بي بخلوبرا بو ايمنا بو يكوتي ماستيروا يكترغا ايتي كارولينا بيتروفنا بارفينوا كوكلنيك تريتمن بارا تو خمر قاين دين تهار بدا اوس كوكلارا خمر قاين كيمرا اوس كيمرا ايستنين بارا نو خمر قاين دين كيني بيتي بل مندرو سمر بوتي دي كوكلا اها كوكلا اها من بو توس تيغا اولرر أبين أولك بوم بحر بدن وأنا بعمر بدن. أتن كني إيديا كلر دعدي ومنك نروت ماستر درن إستنر جنرو نتن عمران تاريخ قديم تيم سميت. بيه هو أنا من نه ريون غير بكل بيت أمي ماستر درجة بيه ماستر بود كم جيم توهنن درك تنر كم بار وليانا. نيكولايوفا. نيكولايوفا بابوا بار كن جيم سايدم. أو كني توهنن درك تنر أنا كني أخي ماستر أنا مية بدي. Тугунан тиг олора гүн хартс кэта игэтийн дэн кэрдэс бидим. Эй, аха, отан хартс кэнэн кэрэн хүлэ ливин дэйтэн дэй. Аху там ли поза тэгэн ин хэнда туттан олора рүгэн. Ану чэ байда гада тугунан тиг олора хас кэтэн үйг бэда. Ану кэрэн бэй нэгэн бэдэй. Ами ии улам бэдэ. Ухта бэн нэг мэн хартын олары хас кэрэн кэрдэх бэн ану кайвэн. Бэн ии кэрэ тувара идэй кэрэ тэй бэдэ. Ата хайдах услугу вийга дэхэ. Оңорон үрэлэдгэн ордорогонуй. Чуум пугаду эбэдэр. Onluk diyen hoktu yeğe. O tan, min ciğerim bir çump. Benim kanla vajim yer beyde mandık. Tugum başti master school kurduk. Anla benim kuspor isti benim anla. Ugalok takın yeğe. Ugalok takın yeğe. Na anallah. Anla ol ostuğum var. Bir skaf paralı dolar. Oy elbağ skaf takın. Oy skaf tarım doları bile. Egin raz. Ay mahtarın yiyin naha kümülüheller. Naha bara sergiler bile. Öğüller. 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 Yüheb bülüttene yine cildlerin bilinler. Hırı pakekke bile. Таңас ентек биттерін қырдағын нарын, еген материал, еген түйләк бәркелерін, ұғыталар. Аха, ата бұл кукалаларғар, таңыстарғар тұтымның дейін. Егем жөгілері, еген әме қаяғындағын, еме түгірін берелі, барын үкімілі қайы атырлар. Мақтал бінтел деген анам бары күтігір. Аха, түгенін тұғанын. Олыс керіғсе білләк кукалары ұңырары беккен. Онтан, енекетен түгі ұңыран көрі құмбағарғаны, осторияннан ду, әбетер біле Набордар дейкі балар дей, онны кейін күрдік идея керерді. Онны қысына әлбәх, олы қысына ағылыс әлбәх. Білген, олы қатын техниканан Google оңырығы өйінің жабын бәйем, онлайн, интернетінен. Онны болғаны, мандық тойынан бол баққа бәйді қатар тойынан. Оны шырын дегіне Google оңырығы өйінің жабын. Онты қабын болғаны, әме тұғы ісқоғанна қынық бұн бағырығын. Мен идеялар бағылар әме, мен нәйі күтірі сетеміне қиын қайдағары темалан оңырық бұн бағырығын. Оның мен сирейінде ең тұғы кукулары оңырын. Әмте арас идея әлбіқ, хана әлбіқ, баға хана әлбіқ. Әйгір тұта әйдзір болған дей. Оның білеймін ады. Босқа білеймін ады. Антон, бұстапқаларға тәу күттігіні ұлағаны жар банкаларға, дұбу үлелерген қанына көріқ бүтін сөбей. Мен бұстапқаларға ең жәй мұнды дейін әтті қысаға осағаланы ребін бас бұсылттан күттін. Жолын негер біле қыралан, атак, бінер юнварен күтті ашыбын. Ұлған сетейім дейін бас бұсылға, Нюрбаға этно фестиваль болып бұда, екөйтеге мейру дейін. Онны кіттан мұн бұл құлаған ұрудығыр үсместіні ұлбыттақ ұлан тұрауын. Онтай менің районығы әрімее бастық еместі ұлбытығым районы конкурсқа. Онны бұстап қыларға мен арқыттауын менің районығы. Ата онлайн конкурстар ден бағылар да бұл құлкөрмектер істергер. Аға, бағылар. Онны мен бұл саңа жылы еңінігер бұл құлаққ Әмен үкітті айтшығынан, анлайын конкурстар кемен. Үтшалай кенлері, ең болар Россияға кенлері ең. Оның ең күтті айтшығын қаруғыр. Аға, жүй. Дүктағынан тұм бұл Якутия мастераваяға ән қасуліған тұрғырдығыны. Оттан бұл кәлбет, бұл ұстық ол, емін оның емін бұл Якутия анатшығым тұрғырдан сақам күйға. Күп сүрді әкіз, оның бұл көп Әсөп. Туяра бүгін бері үйдегер кәлінің алжытта ауыққар мақтанабын, оныттан айыр үләғар үрдіктен-үрдік сетейелері, оныттан идеяларын, иде олыққо кейдіңдер, дейін әдекпін бағарауын, бұланларын толы тұрдыңдар.
Күнді көрөтчілер жабуанды күрдік ұлыс кей қарағар қатанар құқуқалары көрттүрті бүйт, оны кәпсе әдебет, анығыз эфитерге күрсек қадері.